Mixɔ agbãdzi bɔkɔ míaƒe nukpɔla veviwo. Enye dada nam be ŋdi ya hã miewɔ ɖeka kpli mí. Gamea de be ŋdi ya ƒe agbe ŋdi nyadzɔdzɔwo na aɖo mia gbɔ. Kegba milé ŋku ɖe tanyawo ŋuti. Fifi Fiavi Kote yi ke nye General Secretary ne NDC dunyaheha egbɔgblɔm fia be nyagbe yi ke gblɔm Nana Addo le be akɔ yi ke da ge míala le ƒe ya me ye gbɔ kpɔ ge be nusianu na ayi nyui ɖea nyateƒe aɖeke me edzedzem le mo alo kpeɖodzinu gobui aɖeke mele nenem ƒe enya ya me o. Ke le ego bubu me hã, Honourable Okudzeto Ablakwa, ame yi ke ne nye Sel takpekpemenɔla ne Northtɔ ŋutɔ, edom ɖe Freddie Blay ƒe ƒometɔwo gbɔ be wonekɔe yi ʋɔnue faa yele klalo be yeado go le ʋɔnu. Ne mi ezɔ ɖe ŋgɔgbe, etsɔ yi ke ne eva yia dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Ɖɔkta Mahamadou Bawumia, eko Ɖɔkta Matthew Poku Prempeh yi ke nye Dudɔlae nekpɔna míaƒe dziɖegbeŋusẽnyawo gbɔ ƒe ŋkɔ heyi ne dukplɔla be yee yetsɔ abe yeƒe kpeɖeŋutɔ yi ke ye kple yewoaʋli ho hene eƒea me ƒe akɔdada ƒe wɔnawo ene. Ke ne mí zɔ ɖe ŋgɔgbea, Peace Council eyi ke nye dukɔ ƒe dɔwɔƒe yi ke nekpɔna míaƒe tomefafa ƒe enyawo gbɔa, eda megbe goŋgoŋgoŋ na akɔdadɔwɔƒea be woate ŋu azã Ghana Card anye nu yi ke ko woazã atsɔ ŋlɔ ŋkɔe hene akɔdagbalẽvi xɔxɔ le ɣeyiɣi susɔe yiwo ke ne egbɔna me. Ma akplɔ mi miage ɖe Kenya dukɔ me elabe woƒe dukɔkplɔla Aƒetɔ William Ruto edo go fia be ao ese daflatsi ese yi ke wokɔ ve esewɔtakpekpea mee be woada asi ɖe edzi ne wòawo awo dɔ ku ɖe ganyawo ŋu yi ke wòva to hemahe ve dukɔ mea yeɖi ɖa alo yemasi de ge te o elabe yekpɔe be enye nu yi ke gbɔna masɔmasɔ he ge ve nenem ƒe dukɔ ya me. Xeya kple bubu geɖewo mia gbɔ ɖo ge le ma dzidzi me. Ŋkɔnye nye Sedem Timothy Hamilton. Azɔ xɔ zi mage ɖe nyadzɔdzɔ me na wò tsitotsito azɔ. Aƒetɔ Fifi Fiavi Kote, ame yi ke nye General Secretary alo gbalẽdziglaga ne NDC dunyaheha eɖe ŋgbɔgblɔm fia be nu yiwo katã yi ke nye ŋugbedodo yiwo ke nam His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo le be Akɔ yi ke da ge mía la eƒe ya me ye gbɔ kpɔ ge be akɔdametsonuwo na ayi nyui ɖe. Nenema kee masɔmasɔ ɖeke hã mado mo ɖe dukɔ moa. Enye nu yi ke ko ye kpɔm be kpeɖodzinu gobui aɖeke me ele eme o. Ke fiavi ɖe nya yi wogblɔ le eme ke wònɔ dze ɖom nɔ nu me ɖem ne nyadzɔdzɔdɔwɔlawo le nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo dometɔ ɖeka yi ke woyɔna be Channel One dɔwɔƒea me le Gee nutoa me eye wòte gbe ɖe edzi be ele eme be dukplɔla ŋugbe geɖewo dom henana medzɔ dza na anyi be yegbɔ kpɔ ge be ƒe ya me ƒe akɔdanu kɔdadawɔnawoa wòanye nu yi ke atsɔ fɔ. Gake yi abe ame ɖeka enea, yekpɔm be ao, dukplɔla ƒe nyagbe yiwo katã kpeɖodzinu gobui aɖeke mele mo elabe ne èlé ŋku ɖe dziɖuɖu yi ke ne èle zi dzi fia ŋu kple woƒe wɔna yiwo katã yi ke wɔm wolea, fiafia gobui ɖe ko be akɔ yi ke da ge míegbɔna, woate ŋu awɔ nu sia nu yi ke ko akpɔ gbɔ be edziɖuɖu na asu wo si. Ta nenye be dukplɔla gbɔgblɔm fia be yegbɔ kpɔ ge be etomefafa kple enumekɔkɔ nyui ɖe nadze go le eƒea me ƒe akɔ yi ke da ge míelea, eya be ame ɖeka enea, yeme enya ya xɔm eme dem o, elabe naneke me dzedzem alo ɖem fiafiam be dukplɔla ƒe nyae gblɔm wolea, edzi dɔ ge vava o. Míɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe míalé ŋku ɖe nyadzɔdzɔ bubu ŋuti ke ma akplɔ mi mía ayi ɖe Labadi Beach Hotel elabe enya ɖe gafɔfɔm ɖe te tso akpa ma le eme ke Freddie Blay yi ke nye former party chairman alo chairman xoxoa ne NPP dunyaheha fia kple eƒe ƒometɔwoa wo gbɔgblɔm fia be yewo ku dze to Ablakwa yi ke ne nye Seoul takpekpemenɔla na Northtɔ ŋutɔwoa yewo kplɔ ge ayi ɖe ʋɔnui, elabe enya aɖe tsɔm ɖe yewo ŋuti be mahe miaƒe susu akɔ yi ɖe nya ɖe dzia míaƒe nukpɔla veviwo. Honourable Okudzeto Ablakwa edo go va egblɔ be ye nya ɖe sem ye nuléɖeanyi aɖewo ɖem fiafiam be Aƒetɔ Freddie Blay kple evia nenema ke yiƒe ƒometɔwoa nenye be nège ɖe Labadi Beach Hotel a yiƒe ŋgɔgbea katã wo gbagba dzemee ke wodzram nu alo woƒli yi ke wò ezu wo tɔ ale be yi ke nenem ƒe enya ya doa Bubutɔ Freddie Blay be ao, nyateƒe aɖeke me ele nyae mo ta. Edzedzem ko abe eɖi ƒoƒo ame ƒe ŋkɔ ene. Vɔ le xexemewo katã me hã, Honourable Okudzeto Ablakwa be ao, ya nya yi gblɔmee la, yi dzi ko yetsi nyateƒe ɖo, yetsi atsitre ɖo. Egblɔe kaka etɔ asi dzi be nu ya wònye dram wole alo nenem ƒe Labadi Beach Hotel ƒe ŋkuɔ me yi ke dram wolea, wodram ne Blay ƒomea katã ta enye nu yi ke wo katã wo eda asi ɖe edzi. Ke ƒomea hã do go fia gbɔgblɔm be yewoɖoe kplikpaa be yewoaɖe esefɔ kple Honourable Okudzeto Ablakwa eye ke yewoakplɔe ayi ɖe ʋɔnui ne fi yi ke ko wòse nenem ƒe enya ya le hafi hẽ gbɔgblɔ ma wòana ne yewoanya. Vɔ Okudzeto Ablakwa nana na woanyi be yele klalo ye le gbesɔsɔ be yeado go le ʋɔnu sia ʋɔnu yi ke woakplɔ ye eye ke yewoage ɖo ku ɖe nenem ƒe enya ya ŋuti elabe nyateƒea edzo meɖia nu o, nu yi ke yekpɔa ye gblɔmee le ta ele vevie be afɔ yi ke wobe yewoaɖe ʋɔnu yi ke wobe yewoayi kɔa, wone ti kpɔ yi ke woayi yi ke yewoado go le afi ma kple susu be nyateƒea hã na adze go. Makplɔ mi mía aɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe yi ke mía ano akɔdada ƒe wɔna ɖewo me yi ke etsɔ yi neva yia. Dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Ɖɔkta Mamadou Bawumia etie kpɔ yi ke ewɔ tiatia tɔxɛ aɖe le eme ke wòɖe agbalẽ aɖe ɖe go yi ke ŋkɔ yi ke ne dzedzem dzekedzekedze le agbalẽa dzie nye dudɔla yi ke ne kpɔna míaƒe dziɖegbekaɖi ŋusẽnyawo gbɔ yi ke nye Ɖɔkta Matthew Poku Prempeh eyi ke dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ nanam His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nanyi be me yi ke ko yekpɔ be wòawɔ dɔ kpli ye eyi ke wòano megbe nɛ goŋgoŋgoŋ abe running mate eyi ke yevuwo gblɔna nea ye nye dudɔla yi ke ne kpɔna míaƒe dziɖegbekaɖi ŋusẽnyawo gbɔ Opoku Prempeh. Dukplɔla xoxoa ƒe Daflatse dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Dr. Mamadou Bawumia ete gbe ɖe edzi na His Excellency Nana Addo be enu geɖewoe yekpɔ le Dr. Matthew Poku Prempeh ŋu yi ke wòhiã be yeaɖi ɖe go yi ke atsɔ vɛ nɛ be ee, ye da asi ɖe edzi be wòakplɔ ye ne yewoage ɖe nenem ƒe ehoʋliʋli ya me. Dr. Mamadou Bawumia ete gbe ɖe edzi na Nana Addo be eyi ke ko wotiae Dr. Matthew Poku Prempeh le ƒe 2024 me yi ke wòva esewɔtakpekpea mea, yekpɔe be aƒetɔ ya nutete geɖe ye ele esi ye wɔe be yiƒe nutometɔwo eyi ke wogade akɔ le ƒe 2020 mea, wogatiae ke be netrɔ nɔ yi wòagava wɔ dɔ ne yewo. Nenema kee wogade akɔ ke le ƒe 2006 me hã Dr. Matthew Poku Prempeh egaɖu dzi le nuto yi ke dzi kpɔmee wòle eye ke wogade akɔ le ƒe 2020 me hafi míeyina ɖe 29tɔ ya daƒe hã. Yiƒe nutometɔwo gatiae ke eɖem fiafia ŋkpi ɖe ko be aƒetɔ ya nuteƒekpɔkpɔ geɖe le esi abe dudɔwɔla ene alo esewɔtakpekpemenɔla ene. Dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Dr. Mamadou Bawumia egaɖo ekpe dzi ne His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo be ne lé ŋku ɖe ale yi ke ko Dr. Matthew Poku Prempeh elé ɖoƒe geɖewo ne dukɔ ya va yia, enye nu yi ke eɖi ƒo do ale gbegbe. Etɔ asi ɖoƒe aɖewo dzi abe ɣeyiɣi ma yi ke ko wo appoint le ƒe 2006 me 2017 eyi ke wòva nye Minister for Education a, Mamadou Bawumia be yekpɔ ŋutete geɖe le eƒe edɔwɔnawo me. Susu ma ta ye yetsɔe fia be wòava kpe asi ɖe ye ŋuti yi ke ye kpli yewoage ɖe eƒe 2024 ƒe ehoʋliʋli ya me. Ale be yi ke ko ɖe nya yiwo katã etsɔ ede asi ne His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addoa, dukplɔla eɖo ɖaŋu ɖeka eve aɖewo nɛ yi ke dukplɔla ede asi ɖe ame yi ke wòkɔ vɛ dzi be yo yelɔ̃ be yi kpli woayi yi ke awɔ dɔ atso nuteƒewɔwɔ yi ke NPP dunyahehea na aɖu edzi. Vɔ le xexemewo katã me hã, dumevi geɖewo nɔ nu ƒom ku ɖe tiatia yi ke ko the Vice President Dr. Mamadou Bawumia ewɔ yi ke wòdze go le etsɔ ƒe nukekea me yi ke wo dometɔ ɖewo gbɔgblɔm be ao, yewokpɔe be Dr. Matthew Poku Prempeh enye ame aɖe yi ke ko yewokpɔ ŋutɔŋgbi be ao, egbesese aɖeke me ele esi o alo meɖona eto dumeviwo ƒe gbɔ nenye be nelé ŋku ɖe ale yi ke ko tsikplo ƒe enyawo va edɔ agbogbo yi ke dumeviwo nɔ biabiam tso si be yewoadze gbagba yi ke ye abe dudɔla yi ke nele dɔwɔƒe ya ŋu ene woakpɔ gbɔ be yewoaɖe timetable alo wɔna tɔxɛ aɖe ado go yi ke awɔe be ne yewo dodo ge le aƒe ma yewoanɔ yewoƒe agbedɔ plan ma. Dukplɔla alo dudɔwɔla ya ena dzoa dze anyi be ao, menye dumsɔe o alo menye tsikplo ƒe wɔnawoe o ta ame yi ke be yemexɔe de mɔa, ye ŋutɔ ate release timetable ne eɖokui. Nu ya enye nu yi ke ete ɖe dumeviwo dzi ale gbegbe ta etsɔ ƒe ŋkekea dzi eyi ke eƒe ŋkɔ eva dze go abe dudɔwɔla yi ke ko akpo ano dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ yome kplikplikpli eyi ke woayi ɖe ehoʋliʋli ya mea. Ame geɖewo nɔ nu ƒom be ao, ame yi ke Bawumia tsɔa yewokpɔe be ao, aƒetɔ ya menye ame aɖe yi ke ko ame ɖokui bɔbɔ ele eme o ta. Kpui ɖe koa ne wòanyoa, Dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔa ne ewɔ asitrɔtrɔ kaba ne wòate ayɔ ŋkɔ bubua ado dzidzɔ ne yewo dometɔ ɖewo. Heya nye nya ɖe yiwo ke gblɔm dumevi ɖeka eve aɖewo le le tsɔ ƒe ŋkekea dzi le ɣeyiɣi me ke woɖe Ɖɔkta Matthew Opoku Prempeh ƒe ŋkɔ ɖe ego. Míɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe míalé ŋku ɖe nyadzɔdzɔ bubu ŋuti ke makplɔ mi mía ano akɔdadɔwɔƒea ƒe akpa dzi elabe The National Peace Council yi ke nye dukɔ ƒe dudɔwɔƒe yi ke ko nekpɔna míaƒe tomefafa ƒe enyawo gbɔa, woda megbe goŋgoŋgoŋ na akɔdadɔwɔƒea fia yi ke nye The Electoral Commission be woate ŋu azã nenem ƒe dumevinyenyegbalẽ yi ke nenye Ghana Card a, woate ŋu azã nenem ƒe Gbalẽ ye ke ko atsɔ ŋlɔ ŋkɔe hene akɔdagbalẽvi xɔxɔ ke National Peace Council be yeɖe nyae gblɔ elabe yekpɔe de dzesie be system yi ke ne nye guarantor system eyi ke mí ezazãm fia yi ke wozã va yi etsɔ ŋlɔ ŋkɔe hexɔ akɔdagbalẽvia system ya yewokpɔe be Ehe masɔmasɔ geɖe vɛ ke maɖo yiwo ke ko o medze be woaŋlɔ ŋkɔ o hã yi wònye be system ma zãm wole woƒe eƒe ŋutɔ me eli yi ke ko woakpɔ be nyateƒee ame ya exo ƒe ya o ta maɖewo da megbe nu eyi ke wolɔ wo eva ŋlɔ ŋkɔ nu. Nenema kee hã masɔmasɔ aɖewo edzɔ le nenem ƒe ŋkɔŋlɔɣi ya menye nu yi ke ede dzie ƒo. Peace Council be ye ekpɔe de dzesii hã be nenye be nèlé ŋku ɖe ŋkɔ yi ke wo eŋlɔ ŋua, Ame abe 63% enea, mamaɖealɔfa dzi, 73 sɔ enea, woawoe nye ameyiwo ke ko eza guarantor system ma yike ko Ghana card tɔwoa, wo eyi abe mamaɖealɔfa dzi 39 yike nye 39%. Ta wo dom ɖe dukɔ blibo la katã gbɔ be yewo nye be Ghana card alo guarantor ƒe system yike yewo zã va yi menye nu yike etso afɔ nyui ɖe oa, Ne wòanyoa, yewo katã yewo nɔxo akɔdadɔwɔƒea ƒe ɖoɖo yi ke wòkɔ vɛ do ŋgɔe be ne wòanyoa, yewoaze Ghana Card ɖeɖe ko hafi atsɔ ŋlɔ ŋkɔ axɔ akɔdagbalẽvia. Yewo netrɔ yi ɖe nenem ƒe ɖoɖo ya gbɔ elabe yewokpɔe be yi boŋua anye nu yi ke aɖe vi alo ade mía dziawo to ya me hã ewɔ ge be nu yiwo ke ko me afɔ tsɔ nyui ɖoa, woatsɔ fɔ le dukɔa me. Makplɔ mi ne mitso le The National Peace Council kple akɔdadɔwɔƒea ƒe akpa dzia. Makplɔ mi miage ɖe gbeta le Kenya dukɔ me elabe dukɔkplɔla na Kenya, William Ruto ewɔ wɔna vevi aɖe le tsɔ ƒe ŋkekea dzi yi ke ne eva yi. Míaƒe nukpɔla veviwo, Kenyaviwo do dɔmedzoe vevi ɖe ŋutɔ yi ke ablaɖagbe yi ke ne eva yia, Wowɔ dodo ɖe ablɔdzi drinya ɖe ke wotiɛ kpɔ ege ɖe Kenya ƒe Esau takpekpea me eyi ke ko. Nu yi ke eyi dzi le afima The National Assembly ye woyɔnɛ le Kenya dukɔ me. Wɔna yi ke yi dzi le afimae nye be dumevi yiwo ke edo dɔmedzoea wotiɛ kpɔ yi ke eva edre dzo de Esau takpekpea ƒe compound alo ekpɔ me ƒe akpa ɖo yi ke wogblẽ enua ɖo eyi ke hemahe aɖe hã Eva ge ɖe nenem ƒe dumevi yawo kple kpovitɔwo domee ke wòva hiã be rɔba bullet kple tear gas kple pepper spray dada na ava ge ɖe eme. Eyi ke me ŋu ƒom kpli mi fia. Etsɔe ne va yia nyadzɔdzɔ de dzesie be ame blave kple edzivɔ ɖewoe woƒe agbe edɔ tsi eme ho yi ke wo eɖo ta tɔgbeawo gbɔ. Nenema kee maɖewo ho ele dremu dzi fia. Ele kɔdzi maɖewo hã exɔ bi vevi ɖe ko eva wɔe be Kenya dua katã Etsi dzodzodzoe yi ke etomefafa meva le dukɔ blibo la katã me o. Nuka ƒe dodo ɖe ablɔ dzi alo nuka ƒe dɔmedzoe dukɔmeviwo do? Wobe adzɔga ɖewo yiwo ke ko wo ekɔ vɛ fia yi ke parliament ega approve vɛ fia, wo emɔ kpɔm be eye dukɔkplɔla William Ruto ya ade asi ɖe edzia. Nenem ƒe. Adzɔga ya woa, wonye nu yi ke ko dukɔmeviwoa, womede asi ɖe edzi o, elabe wonanam dzɔdza nanye be adzɔga ya woa, eta ɖum na yewo ke ko yewokpɔe be tsɔɖu aɖeke me eme nɔ ge alo me evi ɖe ge gobii ɖe na Kenya dukɔ o. Ɖe susu ma ta, dumevi aɖewo ko esea ɖo wo ɖokui dzi yi ke edo go ablaɖagbe yi ke neva yi eɖe nenem ƒe afɔ ya yi ke wɔe be nɔvia ɖo etsi me. Ale be Aƒetɔ William Ruto yi ke nye dukɔkplɔla ne Kenya dukɔ, enɔ anyi ye wòbe yekpɔe de dzesie be ao, dumeviwo ŋue yele alo dukɔ blibo la katã kplɔmee le. Ta nenye be woko adzɔga aɖe vɛ eyi ke Seoul Takpekpemenɔlawo eyi ke nye National Assembly le Kenya dukɔ me wo exɔe de eme. Wo hã emɔ kpɔm be yewoakɔe ve ye gbɔe ne yeade asi te. Fifia dumeviwo be yewomedzi nu ma oa, ke ye hã abe dukɔkplɔla enea, yedze gbagba yi ke yemasi de ge te o ta Ye he nenem ƒe ese yi ke wo epass fia le parliament be yewoakɔ vɛ wòazu law eyi ke ko tax ma yewoaxɔe ade mea, eye abe dukɔkplɔla enea, yeme asi da ge ɖe edzi o, yeme assent go elabe yekpɔe be dumeviwo do dɔmedzoe ɖe nenem ƒe bill ya ŋu yi ke wòva gblẽ nu tso. Dukɔ blibo la katã ŋu. William Ruto eyi dzi ɖi gblɔ be nenye be nèlé ŋku ɖe nyitsɔ yi ke ko masɔmasɔ ya edzɔa, ewɔe be dɔwɔƒe geɖe ehiã be woatui le dukɔ me. E cause major traffic hã le dukɔ me yi ke enye taɖui ne Kenya dukɔ blibo la katã. Ta eyi abe dukɔkplɔla enea, yemakpɔ nenem ƒe nudzɔdzɔ ya vɔ tsoa ahayi dzi ava de asi agbalẽ ya te be tsintsina yewo nexo nenem ƒe adzɔga ya ede eme o. Ɖe susu ma ta, yemexɔ ge ade eme o ye yemɔ kpɔm hã be yewoaɖi ɖa le esewɔtakpekpea me yi ke megbɔna edɔ wɔ ge le akpa aɖeke o kple susu be etomefafa na ava Kenya dukɔ me. Aƒetɔ William Ruto eɖe nya yiwo katã egblɔ le etsɔ ƒe ŋkekea dzi. Eye míaƒe nukpɔlawo, miɖe mɔ nam be maase agbeŋdi nyadzɔdzɔwo ɖe afia. Le ma dzidzi mea, míaƒe agbeŋdi wɔnawo aɖo mia gbɔ. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton.